Оннук курдук уонна онтон ол кэмнэргэ били Дыгын оонньуутугар кытта сылдьар кэмнэрим этэ. Онон эрэ төбөҥө Онон мин холуура Дыгын оонньуутун ханаатын уонна онно сыл турурдум наан бииринэ Сылы баһылах биир. Сылы онно аралдьыарга били репетицияйын бириэмэ буолар дьарыккын кэһэҕин хайыым булаайы. Онтон биир үксүн онтон сыллаах соруктаах онтон салайтараммын хайаабытым уонна онтон бэйэм эмиэ долгуйа куттанар курдук Баар баар буолар. Хатаан ыллыам дьыллыам оҕону Хаһан да ыллаабатах киһи. Ол да буолар мин санаабар сөбүлэһэргит буолуо күндү ичтэр холор Уйбаан Дыгын оонньуутугар эмиэ үттээх элбэх тыынчанан киһи көрөн олорор була диэн. Ону мин санаабар эн иһин биир бу сыанаҕа диэбит курдук тахарга элбэх киһи аныгытыгар тахарга иһин туох баар була диэн үөрэх этэргэ Онно кинилэр олороллорун иин көрбөтө буолуо дии. Спортка атын буолла дии. Мин спортка уонна кыра эрдэхпиттэн дьарыктанаммын буһан-хатан, хатарыллан таҕыстаҕым дии. Онтон билигин буолла бу ырыаҕа мен холобура үһүс кылаастан ырыанан дьарыктанаммын өйдүүбүтүм эбитэ буоллар. Холкутук тахсыам этэ холобура. Онтон Вероника арый чэпчэки буолуо. Иккиэн кэргэнниилэр, айар үлэһиттэр. Кэргэниҥ туһунан уонна эһиэхэ төһө көмөнү биэрбитин кэпсээр дьэрэ. Биһиги ырыабытыгар кэргэним Николай Михеев туохха республика биллэр композитор, аранжировщик. Кини биһиэхэҕэ ырыабытын түргэн тарҕан хаустук сөп түбэһиннэрин оҥорон биэрбитэ. Холобура ырыаҕа музыка эмиэ сөп түбэһиэхтээх. Куоласкар, туох ис холобура ырыа эмоциятын биэрэргэ, ону холобура куоласка мэһэйдиир да мэһэйдээбэт дуо, эйиэхэ көмөлөһөр, итинник туох эмиэ түгүннэрдээх. Аны улаан аха ону Коля хөпкө табан диэби курдук ырыабыт табыллан дьон сэргэбилин лахпытчы. Аны ырыалара сабыс саҥа буруллу хүддүр ырыа таҕыста ти сыанаҕа хэп үс куттен Вероника Михеева бэйэтин мелодията, аранжировката кэргэнин киэнэ Николай Михеев онтон тыллара Иван Гоголев кынна. Онто дьон хайтах көрүстэһине приз зрительских симпатий олата дьон биһире биле болла дип. Тахсан баран улахан. Аха, чер Иван. Антон ити приз зрительских симпатий диэн. Наада ну побата Антон сүрдээх долгутуулаах түгэҥҥэ холобура таххан били номинацияны этэллэригэр тахсаллар онно долгуйа. Ну хайда эрэ испитигэр баар этэ туох эрэ эрэл кыма. Хин дьон хөбүлээтин буолар. Оннон туох булаайы сүрдээх улахан сыанабыл буллаайы бу биһиэхэ холобур кыттыбыт дьоҥҥо. Онон түгэнинэн дьоно туһанан дьоммутугар, эргэбитигэр, биһиэхэ куоластаабыт дьоммутугар махтаныахпытын баҕарабыт. Наһаа үчүгэй диэн. Оннук баҕалаадьы. Дьоммут сэргэбит биһини Өйөөннөр. Өйөөн була чугас дьоннорго холобур көрөөччүлэр даҕаны этэргэ дылы. Онтон бу иһин бир репетиция бөҕөтө буоллаххыт дьэ. Онно куолас иҥин бire хайыырга иһин бир устук була дьыл даҕаны. Уонна иккиэн арый ураты дьон уруккуттан бэйэ-бэйэ Араас-араас суоллаах истээх дьоннор эмискэ биргэ бир хамаанда Аны буолаллар. сабыс саҥа ырыа, хабыс саҥа ырыаны оҥорорго эмиэ ыарахан булаан. Холобура диэн, хити өттүн кырдык Уйбаанын холобур ыллыыргар Коля Михеев Николай Тухаиров. Антон ити инне бу Колялаах Вероника иккиэн көмөлөстөхтөрө Ону бастаан Ньургуйаана талларыытыгар кими талаҕын диэн ырыһыттартан диэҥҥэ онно Өссө талларар диэн. Вероникалаах буолла бээлэри студиялаах ыйын буоланна онон тэми иккилиибинэн онно бардаан. кыйанна бардаан. Онно тиэмин онтон кыдьык элбэххэ үөрэнним диэхпин баҕарабын. Оннонтон кыдьык хаста хүүстэ хатылаан диэби курдук. Киһин үшүй нормальный орто таһымга тахар буолаан дьэ Киһи дьарык эмиэ спорка курдук дьарык буолла. Дьарык киһи дьарыктаннаҕына хин туох эрэ хин майгынныыр курдук буолар. Оттон наһаа чаҕылхай буолбат, конечно, Ол эрэн хин бир хин биир туох эрэ майгынныта. Вероника Ивановна хайдах ырыһыттин көрдөн холобура. Туох Я бастаан көрөһүнгэ. Сразу уха диэн распевкалаатыбыт игин. Распевкаланабыт игин диэтим. А, ча хайдах колоскын истиэхпин наада игин диэн холобура. Онтон били ырыаларбытын таларбытыгар холобура орукку биллэр ырыа битэ буоллар киһи син кулгаагар баар буолла мелодията иҥин холобура ылдыргар быдан чэпчэки хоҕустургу хоҕустук буолар да онтон биһи буоллаҕына хаҥа ырыаны оҥордубут мунна буоллаҕына мелодиятын холобура иҥин үөрэтэргэ эмиэ кыратык иһин бириэмэ барыан наада буоллаа дии тылыгар тугар ис хоһоонугар киирэргэ Уопсайа тун ый аҥара иҥин эрэ курдук бириэмэ баара буолуо дии кылгас баайда кылгас буолла дии үлэ ол быыгар үлэҕэ хамнаска дьиэҕэ туокутун Ара хаҥа дьыл аймалҕана хаҥа дьыл аймалҕана сүрүү көтүү отон Юргенэ маҕан этэн аһарбытын мен бу 5 сыл тухары биир даҕаны кыайылааҕы таайбатах эбиппин диир олох Бартоло сюрприз курдук диэбитим бутта дии Вероникалаах Уйбааны Харманыгытын көрөн баранын. Ханнык номинация бассыахтарын хөбүй төһө кинилэр маннык даанайдаахтары төрү миэстэлэһиэхтэрэ чалхай буолуохтара дуу индиэн. Ото тэрийээччи быһыытынан мин хас бидди кыттааччыбар ылдьабын ис сүрэхпинэн олох хас бидди кыттааччыбар кыһаллабын диэххэ. Онтон бу Вероникалаах холобура бастакы кыттааһынар Вероника наһаа үөрэнэн тахыбытыржытым. Анаргы үчүгэйдик толорбуттара. Дьон ту билиҥҥээҥэр били хатылааҥҥа турдаан олох сөбүлээн көрөллөр. Хэп ону тун эрэр ханаа кыра бир эрэр кыыма бар буллаа дии туох хара тиксиэхтэрэ диэн. Ома приз зрительских симпатий номинацияны мен олох хаһан да таайбаппын. Тоойдоргин бу тута буола турдаана голосование буолар сөп. Куоластыылар балтараа тыһынча куоластааһынтан олус элбэх биллэ ада чаккаби. Отрыв. Аха, улахан отрывтаах таққыбыттар этэ. Бу олох бу билигин бу жюри баһарсан дьүлүр битэр бу уже ханаата хаар тураммыт битте билэбит. Бири тохтутабыт голосованиены. Тохтутабыт, тохтутан бараммыт дьэ арыйан көрөн бараммыт олох били. Холобур артыстар бу биллэр дьон ааттара хуоллара эмиэ улахан оруолу оонньуура буолуо дии. Дьон төһө холобур инна баттанарый дуу, наоборот, э бу киһи бүттүү. Хыл хорук турулурлар буллаады. Холобура бу кыттааччыгын ырыатыгар ордук элбэх ылдатыахтааххын, кини ордук үчүгүйдүк көстүөхтээх, эн кинини үөрэтиэхтээххин, ырыатын таларгар көмөлөһүөхтээххин. Онон Отон ырыаһытын баттаан кэспэт. Ырыаһыттан бэйэлэр профессионал дьоннор буллаҕа дии. Да, Вероника? Уйбан, уна тохолобур бу культура эйгэтэ, музыка эйгэтэ бу проект иин олох атын эйгэ булла эти. Атын эйгэ дьону дьонтон майгылыын даан улах атын була ди. Спорт спорт халаата хади. Онно хин киһи хайыр эбит маннык репетиция кинер курдук эме бир халыпка хин кирер була энди холобура проект чугаһыгар. Тоннук була. Манна хайдар бу проектка команднай була команданан дьон холобура күрэхтиигэ эмиэ командана күрэхтии курдук кынна арый ол өттүнэ майгыннаар уонна бу спортка боллар киирэҥҥин бэйэҥ күрэхтээҕин була онтон манна боллар бу тугу бу репетициялаах иһин хайдах буолуохтааҕа көстөр киирэҥҥин күрэхтиигэ эн бэйэҥ күүскүнэн кыаххынан кыттаан була онтон манна онно кимиэхэ эрэ тугу хайаабаккын көрөөччүлэргэ манна боллар ырыаҕар боллар ырыаҕын ыллыаххын наада, хамсаныаххын наада, көрөөччүлэргин кытта контактаах булуоххун наада игин. Ото хас биирдии киһи оҕо сылдьан, онно аха киһитэ атыгар олордо даҕаны ырыаһыт тэлэр. Бэйэҥ эмиэ оттон ыллыырыҥ буолуо дии кыраһыдьанын. Окко маска сылдьан айаҥҥа игин. Айаҥҥа отон маннык диэтэххэ ийэм үрдээх ырыаһыт киһи. Онтон тыа да иһигэр буоллар хынаҕа таххан ыллыыр үрдээх үчүгэй куоластаах этэ. Ону хомойуох иһин биһиэхэ бииргэ төрөөбүттэрбэр кимиэхэ да бэриллибэтэх. Оҕолоргор улаатын никсиэннэргэ барар. Баҕар ону бэриллиэ диэн дьэ. Онтон хахаха киһитэ кырдьа эппиттэрин курдук оҕуһугар олордор ырыанан айанныыр дьэ. Ону холуура бэйэм маснаа диэн онтон эмиэ дьону үтүктэр була. Онтон иһин биир хаха киһитэ иһин Муннун түктүлэрей. Мунун аныгар хин бир тыгыны ылар саха киһитэ. Онтон спортсменнарга маннык барды бу маннык ырыаһыттар үчүгэй эбит диэн көр хөбүлүүр ырыаһыттардааххын ин добитер онно олох наадыйбаккын тыгын күрэхтэһиилэргэ бары холобура. Онтон ити күрэхтэһиилэргэ ырыа уонна музыка уосеннан бу спорду кытта дьиҥэ ыкса сибээстээх. Атон оннук курдук буолар бу. Оннук буолары даҕаны ордук уонна оннук даҕаны диэх баҕарым. Холобура киһи турукка киириитигэр иҥин бу күүстээх ырыаларынан киһи бэйэтин уһугуннарар турукка киллэрэр иҥин. Ол өттүгэр бу ырыа киһиэхэ наһаа көмөлөөх. Оны хынньанар кэмҥэр эмиэ. Уоскуйа хайа эрэ кэмҥэ эн тиллиэхтээххин баа, хайа эрэ кэмҥэ уоскуйуохтааххын. Ол онно холобур музыканы эмиэ туһанабыт. Бэйэҥ хөбүлүүр ырыаһыттааххын дуттан? Онтон маннык маннык олох бу бу диэммин кыайан пеппит. Онтон чорбоччу тутар киим ол. Холобура тэтимнээх ырыаҕа туспа бытаан ырыаҕа Ото бачча Вероникабытын тутан олороммут ыллаппакка ыттахпытына хача. Ани буолуо? Аха, онон дьэ, баһаалыста. Тан көрөөччүлэрбитигэр сырдыгы кэрэни, тапталы баҕаран туран, эрэнэбин диэн Татыйык Егорова тылларыгар, кэргэним Николай Михеев матыыбыгар ыллаан бинэйэх баарым. Наһаа үчүгэй. Истэбит. Күн тахсарын кэриэтэ мин бу иэйиим тэҥэ ол сандарар сардаҥа курдук ыраас сырдык санаайымыта буолан көт көҥүллүк көт тапталбыт холуба үрдүккэ тахсан Махталбын эт сырдык санаайымыта буолан көт көҥүллүк көт алгыбыт эйигин үрдүккэ тахсыан эрэнэбин. Вероника Михеева! Ытыспытты оното күндү Хомойуох хинотун бириэмэбит тыгым, ол иһинтон түмүккэ би дойдулаахтаргытыгар, көрөөччүлэргитигэр, бэҕэ тонтон Кылгастык баҕаһана. Кылгас соҕустук баҕаһанаҕатын, түмүк тылгытын. Баһасын Юрген тун иитин хаҥылыырбытту, тэрийээччи киһэттэн. Онтон проект манан түмүктэнэн диир кыаҕым суох. Саҥаттан саҥа проектары таһаарыахпыт. Бу сыл түмүгэр эмиэ өссө үчүгэй чаҕылхай проегы күүтүҥ. Онон таһынтан Саха көтөрүтүнэр хампаанньата өссө элбэх интэриэһинэй биэриилэри оҥоро туруоҕа, эһини үөттэ туруоҕа диэн эрэнэрэбит. Үчүгэй Вероника. Онтон би бу конкурска ситиһиибит иһин бар дьоммутугар истиҥ махталбын тиэрдэбин. Иван. Сахам дьонугар биллэн туран бу үүммүт саҥа олимпийскай сылынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна онтон дьоммутун сэргэбитин үөрдэ-көттө туруохпут диэн эрэннэрэбит. Уонна соһуччулаах түгэннэр эмиэ баар буолуохтара диэн этэбит. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Уонна түгэ этэллэр дии киһи холобур үчүгэй дьону кытта алтыстаҕына, холобур хотойдору кытта кытта эн көтүстэххинэ бэйэн кинилэртэн тугу эрэ ылынаҕын диигин. Бүгүн наһаа үчүгэйкээн дьоннору кытта биһи кэпсэтэммит, сэлэһэммит, эмиэ кинилэртэн кыракый тугу эрэ үтүөнү, сырдыгы ылыммыт курдук сананным. Оннук курдук былай. Ити курдук күндү көрөөччүлэр «Две звезды» проект туһунан биһиги олус элбэҕи биллибит, өссө даҕаны элбэхтэн соһуйуохпут, өссө да элбэх үчүгэй проекттары Саха национальнай көтөр компания бэлэх уонуоҕа. Үрдэл биэриини көрүҥ, көтүтүмэҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Этэҥҥэ буолун, дьоллоох буолун, доруобай буолун!